I got skits selling more than all you niggas' albums. Come on, come on. Put some respect on my name. Put some respect. He's in the clear, he's got away. Hi, babe. I think Ya ngiyaphila. No. Ngabe ngisho the same nami. I wish I could say ngiphilile and stuff. So you're watching soccer? Yeah. You okay? Baby, are you in a good mood to talk? Mhlampe, are you in a bad mood? Good mood? Mina ngiright. Right? Okay, I have something to tell you. Okay. Okay, do you promise ukuthi ngeke uzudinwe, you won't get mad or anything? Depends. Babe. Okay, Babe. okay. So you're gonna help me. Baby, uyakhumbula nginenkinga emsebenzini, they didn't pay us and stuff like that, and now we're stuck, and then yabo, and we had like financial problems. So, ngiboleke imali. I borrowed some money, and it's about 3,000. 3000. Yes, baby. Ah, 3,000. Baby, uzongisiza ngayo. 3,000. Imali-ke baby. Wena uthi le grocery ifike lana ibifika mali. Ngayiphi imali? Ifike ngiphi imali? Wona lo bese uqedile. Ifike ngiphi imali? Baby, kuzomela ungisize simkhokhele. 3,000, baby. And if you don't have cash, and it's taking nama conditions to not pay lo 3,000. Athini ama conditions? Kumele ukhethe ukuthi ulala nami or noma namhlanje. Babe, iyaphuthuma lento le. It's either uyamkhokhela or ulala nami. And he's serious, babe. Like, dangerous guy. Really huge. And bengingeke ngikwazi ungayiboleki imali, bengingeke ngikwazi ungayiboleki imali, babe. Besidinga igrosa. Relax, yes. So Mlanda, we'll be able to solve this. Come on, babe. You're a man. Oh, Babe. Relax. Ngiyabuya, yes? Wena great sharp, my brother. Kama kanjani? I hope ukuthi usisi usekutshelile yonke ama terms and conditions vela abhalwa ngamagama amancane. Ngicela ukuthi ungisheshisele, brother. It's either uvula ikamero lakho la or wena ushaya le mali lesikhulume ngayo nosisi. Cela usheshisele. Sisi, wenza njani? Ngiyaphumula. Okay, khumula sisi, khumula, khumula, khumula. Hayi, khuleka my brother, ungayirush le nto. Mina angimude kakhulu. Ngila nje ko 45 kuya kwi hour. Hayi, nginawo 3000. Kuyazwakala lapho, bhuti. Nginawo 3000. Okay, no sis, ungakulungela ungagqoka sis. Ngizoyenza kanjani transaction ye phone noma sokwenza njani, cash, ithini into? Ha? Mnumzane, sisi, khumula sis, khumula sis. Oh, e-wallet. I-wallet. Okay, dankie. Hayi no, ungagqoka sisi, ayikho inkinga nami ubholele nje i-wallet. Sisi, ngoba phela ama details ami wonke akhona, uyazi vele usisi ama transactions asekuqaleni usenza kanjani. Sisi, ngicela ukuthi ungisheshisele. Wena bhuti, usuyahamba usinda. Sisi, dankie. Ngicela ukuthi ukhulume nawe ubhuti. Khona ukushesha. Okay, siyabonga. Dankie. Siyabonga. Siyabonga. Baby, I can play now. Stand up there. Babe. FNB. Okay, babe, ngiyabuya, yes. Ngisamkhipha. Ngiyabuya, babe. Ngiyabuya, babe, yes. That's a skate, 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 skate. Got to skate, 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 skate. G.O.D. the only thing keeping me alive. If I O.D. it is okay, it's been hell of a life. G.O.D.